1 tarik December wngkha World AIDS Day. O AIDS Day no rwgwi teibo borokno sichamung rwnani naharmung bai 4 tarik December rogo bo haino awaimung bwtang songchajagwi tongo kwrwng kwrwng jagao. O samung bwtangni haino Bisramganj ni Higher Secondary School o Red Ribbon Club ni luajimung bai songchajakkha kaisa sicharwmung rally AIDS no twiwi. Tai o AIDS no twiwi sichamung joto lukurokno nango, chwrai bura okra chakra, tamni hinba oboni bithi swnamjakya kho. Aboni bagwino AIDS bemar bai kagwi tongna bagwi tamo tamo khlainani nang, a kokrok sawi khwnarwkha Bisramganj Higher Secondary School ni Headmaster Chiro Kumar Debbarma. Rally khlaimani bisingtwi lukurokno bo kok kwcharkha, o AIDS bemar bai hachal tongnani bagwi je raida tongo abo palaina bagwi khwnainaidi bini kok kwcharmung. AIDS no twiwi chwng hojak tonimung kaisa himbotok himlaikha. Lai thangnai 1st December eba salsa December o hayungni AIDS sal hinwi palaimani chwng khatung khajakhai o salno palailai tongo hayung gwnangwi. Lukurok AIDS bemar bai manjagwi kwphajawi ta thwibai sithung, obono hojak tonina bagwino tini chwng Bisramganj Higher Secondary Rwngnokni bwkhaktwi chini oro Red Ribbon hinwi club kaisa khajak tongo. Aboni luajima bai chwng tini AIDS bemarno rwgwi hojak tonimung himbotok himlaikha. Chini rwngnokni swrwngnai swrwngnaijwk tai jotto phwrwngnai phwrwngnaijwk song. Hwnkhe chini oro chubachu kha police prosason, tai chini SMC ni member rok, tai school bai kwrwng tongnai jotto hodani lukurokno chwngno chubachu kha. Tamle hinba mo bemar kaisa manjak kha hwnkha hwnkhe obo borok mwnwiso thwinaino. O hayung, naithothok hayungo chwng achai phaimani aswk tongthothok chathothokno bahai yakar thangnai o bemar bai manjago. Hwnkhe o bemarni yakakmani kaisano lama, obono chwng hojak tongna nangnai. Tamle hinba ang tini o rally ni bisingtwi jottono kobokna muchungo mono chwng khoroksa thwi bai khoroksani thwi tei khoroksa nakha hwnkhe aboni bisingtwino o bemar solowi tongo. Hwnkhe romna thangkha hwnkhe, sinani thangkha hwnkhe, bishes kore chini sikla siklirok o bemarni hojak tongna nangnai. Tamle hinba kaijak phuru, kaijak lai phuru o AIDS ni mari tore tong kwrwi abo porikha khlaina nangnai. Hwnkhe swrwngnai swrwngjwk song sudu aboya chakra chakrajwk songbo o AIDS bemar bai manjagwi tore tong kwrwi sinani hinkhai gana gani je sakphang no primary health center o thangkha hwnkhaino borok thwi rikha hwnkhaino sujak mano borok o bemar bai kwphajak kwphajak. Hwnkhe hojak no tongdi, o bemar no sidi, nini langma jotoni bagwi, nini langma nini bagwi simiya, ani langma ani bagwi simiya. Chwng achai phaimani khoroksa the khoroksano chubanani bagwi, khoroksa the khoroksani hamarini bagwi. Nwng kwthang tongkha hwnkhe nini nukhung kwthang tongnai, somaj kwthang tongnai, desh kwthang tongnai, desh chasanai. Hambai belai khai. Sir ni sinimung kisa sabai. Principal Bisramganj Higher Secondary School.